brinjt die Angst em Läwen? Veleicht dit ooda jant. Een poa Biespels, waut Angst. Nich bloos eens, woo eene jeftje Schlang ooda Leew, na, Menschen, waut em Chaco sent, em Paraguay, em Chaco, dee kjanen daut aul dolla met veschiedne Tieren omgonen. Oba Angst en de Jesellschoft, väle Sachen. Toom Biespel, wäa to School jeit, wäa bie trigjtrakjen es, dee sett enne School un dee woat dien Nomen jeroopt. Ups, waut well hee nu? Ekj woa daut nich rechtich beauntwuaden kjennen. Wiels dan fangt hee aun to stottren. Daut woat nich funktionieren. Ooda 15 llamadas perdidas, 15 Aunroops, waut du nich beauntwuat hast von diene Ma. Ai, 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 waut es nu passieet? Soo, daut brinjt dan Angst. Ooda dien Partner sajcht, wie motten räden. Soo, ah, waut hab ekj nu veschuldicht? Dis Turn, en dise Form, soo aus dee daut sajcht, daut bediet, ekj waut mott hia nu sea schlemm sennen. Wie motten räden. Ooda du jeist eenswua Jelt rutnämen un dee sajcht, diene contraseña es faulsch. Sachen, waut ons Angst moaken en de Jesellschoft von Dach to Dach. Waut moakt die Angst em Läwen? Veleicht hast du eens eene Sach, dit brinjt mie Angst. Dit woa ekj nich kjennen, dit woat nich schaufen. De Angst es een Thema, waut aul emma wada bie de Menschen jewast es. Un de Bibel es nich stell doaräwa. Wie haben väle Texten äwa Angst. Oba de Bibel sajcht ons uk emma wada, treest wia to de Angst. Waut es, woa ekj stoawen, woa ekj krank woaren? Maun haft utjefungen, daut weens 80 Prozent von dee Sachen, waut wie Angst haben, niemols passieren. Sent veleicht mol passieet ooda waut passieet sent, oba waut nich nu eenswan woaren, eens woat dicht bie passieren. Dit woat eens waut Schlemmet passieren. Eenje Menschen, dee sent aul, dee moaken soo väl Jelt toop, eenswan et eene Krise woat jäwen, dan mott ekj eenswan haben. Ekj jleew nich fa de Tookunft, ekj mott nu aules saumlen fa de Tookunft. Oba waut deist du met de Angst? En Jesaja Kapitel 41, Varsch 10 sajcht ons doa: Habt kjeene Angst. Fercht junt nich. Ekj sie dee, waut bie junt es, denn ekj sie Gott. En miene Stoakje, en miene Help, en miene rajchte Haunt, dee helt junt met miene Jerajchtichkjeit. Ekj sie jun Gott. Wan jie Angst haben, doot nich Angst haben. Habt nich Angst. Finj wie en veschiedne Bibeltexten, nich Angst haben. Wuarom nich? Wiels ekj aules jeleest hab em Läwen? Nä, daut es nich deswäajen. Nich Angst haben, wiels ekj hab jemaunt, dee es stoakja aus dee Sachen, waut mie kunnen passieren. Un wan et dan nich aula funktioniert, soo, dan jeft et em Himmel, dan jeft et eene bätre Städ. De Doot, de Krankheiten, Aunroops, waut nich jekomen sent, ekj sie Mensaje, waut dee wellen von mie. Aul dise Sachen sent aule Dach, wua ekj waut produzieren kaun, waut wie Angst nanen. Daut es waut bennen. Un woo go ekj doamet om? Maunchmol sent Situationen, wua ekj eefach, leewa Gott, ekj weet nich met dit omtogonen, met dise Angst. Oba du sajchst daut en dien Wuat un ekj vesto. Du best dee, waut mie heelen woat, uk dan, wan ekj menschlich nich weet, woo daut hia wieda jeit. Soo, woo jeist du doamet om? Daut jeft kjeene Leesunk, soo, doo mol dit, dan woascht du niemols mea Angst haben. Daut jeft Menschen, dee haben nich von Leew Angst, dee haben nich von Jaguar Angst, dee haben nich von Schlangen Angst. Oba dee haben fa Angst, fa Zeichnis jäwen, toom Biespel fa aundre. Ekj woa nich kjennen Zeichnis jäwen. Dee haben Angst, onperfekt to sennen. Veschiedne Kjleenichkjeiten, waut dän Angst moaken, deswäajen sent dee soo brow em Läwen emma. Mucht Gott die wieda aunleiden, wiels hee sajcht, ekj woa bie die sennen, uk dan, wan et bie die nich aula perfekt sent, wan doa aulahaunt kaun opp tokomen, dan hab ekj nich Angst, wiels ekj eefach mie aun Gott fausthool.